ga rokaš, dobri. Na dobri svaki. Kapče, ti po to, kapče.
Ajde idem jedno makijato. Makijato kada? Suha? Mhm. Makijato kada? Mhm. Daniel letelo. Leđa. Druga. Bravo. Druga.
Znaš će rok? Drugo? Da, ja bi valim. Ce puoi da 2003? Andrej, viši!
Rame, ne nazad. Aj Srba, Srba!
Sa sa ayun ba? Sa ayun. Fokus. Begini kan? Що прийшли? О, отсюда ще danas kad dođe da me vidiš. Da, Da li će se snimati? Tam sigurno da je tamo. da. Najdobar sudija ovo je. Ovo je najdobar? Ovo je najdobar. A, nemoj van. Ovo je nas. Najdobar sudija je. Treba da časti toga što. Da ti se javi neka ženska sudija pa da dođeš da ih gledaš. A ti, Da. aj dosta se će slušat to.
Nawet statystykę to nie offside ma pada to już. No. Hajde Furki! Nie, warto mówić. No. Ne, se para. Se para usaski. Tomek, samo jeden pozdrav i gol dal. Pozdrav bro. Even via, hè? We dan niet anders. Hoi. Wat doe je? Nou, shot, man. Zadnjego, ne pred.
Ай найди ми, ако знаеш някаква компензация с реклама да му правимо на Латетовски спорт за 3 литра уля и tako Što ulje ti treba? Za koga? селение, за мене. Selenija baš? Да. Па за пунтово, селение, ако има и корпа, ако нема и филтър за уля. Да менjam treba. Caci. А? Праше било кого. Ќе го ставamo на sve utakmice цел месец ако треба. Filter i ulje. Да, 3 литра уля. Ама selenija ne znam da li... Ако нема селение, друго за пунто кажемо, за она пунтово, да. Ако имаш некој, ајде ќе ти даjem нешто после од пола, вајде. Праша ако нема се колко е цена на друго уле или селение ако има колко му е цена нещо. Selenija znam da ga ne drži tu. Абе Selenija znaš koji drži? Samo jedan od ovo drži. Кој? To je za Fiat što prodava delove. Да, он Pa ne е. mora Selenija da mu staneš i ti. Па сега. Што знам кој уле, мене тоа ми рекле добро е. Прашај го за Fiat шо уле, Да. видиш и шо Да. цена му е. To je to benzin, a? Да. Ајде да уклучим тоа на сега. Odi!
Знаеш некog од Речица, Дарданија што му игра фудбал у млади и детска категорија? Од Дарданија? Да, вчера ги снимав, тепа ја 5, 6, 2 со едни, со Нераште, мислам. Од Дарданија? Овде, Дарданија, да. Од Мала Речица? Да, бе, да. Добро? Па ги снимав и можеме нив да ги пуштиме ако сакаат исто. Па да прашам тренерот. Прашај го, Ислам. прашај го. 500 денара речи да ме пушта децава да ти ги пуштат на... Ама Со едно кого так... играе вчера? Јас сним, они играе поќе утакмици, ама ја една ги снимав овде со Нераште. Со Нераште играе? Да. Alles dan. Boronica van Djibouti, hè. Islam, atë një ndeshje që ke pas me së kogo igra? Sa Neraște, me Nerașten, që ke pas të sportski. Ai kolega ka që ka inqizau atë loje, nëse duhet dhe më thonë lojat të t'inqizohen si fajtë në YouTube në loje, bëjmë muhabet nëse duhet. Ajo të 800 denar marrin për ndeshje. Nëse bësh koordinim me nxënësit, nëse dunë pakese kompletle. Të topski sportin ne e kina. E në YouTube e në Facebook, një shajtë i kina kitë mladinci, me të teksin do më thonë inqizojnë kitë loja, se ato i na marrë vesh. Eshte i, bile duhet folim me Alimin, se në Alimin dhe këtë trenuave të inqizoj. Po kita këtë lojën për që ka inqizau, këtë lojën të ujës, që kemi lutë me në rashtë, në të kemi lutë. E po gje ka këtë lojën ki, e në ne inqizojmë këto loja disa, inqizojmë gjipërësajt, në shembull ka lujt Renova Rabotnički në ka paguit, a kuptosh? Eshte në Alimi kërkuj e në ato të inqizojmë, a kuptosh? E më pa komplet lojat në i ve, më shembull të në koordinim me nxënësit ose me prindërit e ati investin, nëse dush, lojat të ki është në YouTube, mund të mire në vesh. 1000 denar është një lojë, 800 denar këtë të mund t'ja bëjmë në Islamin. 800 denar është një lojë. E ma pa i kjenë YouTube e shuafish, ma pa jo, e në për lejtarët o, ma e në për tajo, ma e në për kitë. E po, tama, po. E po, një, te po, po. E po, një, se që shte jo momentalisht unë e këto të tekë si du me dolasitën për mladin si t'lunë. Ani. Dënë gjonë, po që kjo në më njëmë, që shka të kom, se kom dra unë e dish. Borani be, po. Ajde, shetë, ajde, potë me. Kitëm se ka gustove ka knjiškite da gi sredim nešto, pa që të baram, pa mislim da već je napravljeno. Ako me veća će ги пуштим одма. Дека таа го снима, па игра и овде, дека едни други помлади игра, ама тие немав да ги снимам други снимав, сваѓаш? У 3 Дека тоа детска лига. Да суди у 3, не знам кој игра? Не знам, прашај. Со пролета. E nes, në cëllën lojë e sot? Сега ти. Сега има овој. Денеска има пак уштење. Регионална Полошка лига има Љуботен Пролетар игра. Кој се тие? У сат, у 3 сат. Мушки? Мушки, да? Кој знам. Ама место поред ти шу. Sot i janë të Љуботен Proletar? Mali sot i janë. Da ги прашам и овие, да? Овие двецата, Усо и Ју. Кои се тие? Емо овие двецата, да има. А што се? Од Шкенгија се овие. За? Со малите деца. Они мислим, па не знам дали имаат снимател или не, појма не. Абе, ставте телефон да отворите нас гледа. Усо е лев.
Gördüm. Ne yapıyorsunuz? İkide trener mi var? İyi. Yok. Bak ve sonra sonra sizden upravana İstemiyorsanız oyunları sizden stream edelim, biz koyalım hep YouTube'da koyarız. Nerede? Детская лига biz koyarız. Ben Детская лиga koyarız. Oldu tamam. Sonrasını çekeyim. 1000 denar yapayız bir utakmıcam koyarız YouTube'da. 1000 denar bir utakmıcam. Koyarız YouTube'dan varsa da YouTube'da. Tamam sen bilirsin. Sağ artık. Nice işler iyi mi? Škendija su Pandev imam snimano Detska liga samo. Bak ne diye Škendija su Pandev imam snimano Detska liga. Ama izgubija 2-1 mislim ili 3-2 ne znam. Dobro, ajde. Ajde, hvala, ajde. Treba da ga prašuvamo, vika Artim Šačiri, to je direktor сега. Na koga be? Artim Šačiri je direktor сега, na. Da? Na детската школа или на... Не, на целиот. A predsjednik nije to što беше se белата коса тој? Или... Predsjednik je, ovdje je direktor, sportski direktor, znači sportski direktor faća celата ekipa i mladinците. Gotovo. Pošto Eran беше порано на младинци, сега не е Еран, е заменик тренер. Ajde, uključimo ton malo pa će zgoriva, će pijemo kafu. Pa imaš včera s tim dobro. Ne samo za Detska liga. Prošlo mi ovo zauljava samo ako neki.
traži. A šulje ima nego kaša. Ne bi. Ota szybsza kontra, Koj ti se ti je Skender, da?
пора. Да, що сак, вони що іграють, коя ліга? Тут важко на тренер там. А третя ліга са коя? Прва, втора, третя, pojma nemam. Pioneri su. A, pa ako kako sakac, nije problem za snimanje. Iće gi pušta, pokaži mi, tako, samo da kažu na vreme koje se igra. Pošto ti imamo, znaš, su nekoj potpišani dogovori što moraš da gi snimaš, sad da ne se poklapa u to vreme. Ti jedna kamera imaš sa njim? Da znam. A? Možeš. Nu blir toppen hennes. Martin! Zajmiemy sobie samochód do lekcjony. A wy nie masz tam.
Leđu mala! Maša! Bravo! Pentru că au de Leonea ce perfect, ce ala mai cova. Bă. Ne avem glupat. Doar 60 minuta, 15 minuta. 2-1, 1-0 vode, primio 1-1 gol vreme, primija gol 2-1. A šanse imaju 3-4 pobjeda. I sa 2-0 i za 2-2 se sam izleze u gol. Mada i ove imaju šanse. 2-2. Dva.
Kjører Malfi.